Lmehdi. Lmehdi. Saḥit, acu ad d-rnuɣ? Ncallah. Ça va? Mais voilà. Acu kem-id-yecqan akka ar dagi, ha? Ha? Ayɣer i d-truḥeḍ? Iwacu s tmeɣra-agi? Tameɣra n Sadat. Ncallah, saḥit. Acu lmuhim? Uqerruy-ik yeqqur. Axir. Allô, allô. Ça va? Labas? Azul. Saḥit. Dagi, ha? Saḥit. Axir a Werdi. Ça va, na? Labas, lḥemdullah. Awi-d ukan. Ça va? Labas. Acu i k-id-yewwin ar dagi? Iɣ-id Muc Belloyna d Lmulud. Iwa. Aql-aɣ aseggas-agi nesdukkel-d akk tarwa, tasa deg wi turew. Ncallah ad tkemmel kan akka. Ncallah ad tkemmel akka kul ɛam. Aɣ-d-ittaf di lehna. Kul aseggas. D ayen ara yesṭuqqten tadukli. Naɛam. Ayen ara yesṭuqqten leḥmala gar-aneɣ i merra. Gar-aneɣ i kul, ncallah. Barakallahu fik a ɛemmi Ḥmed. Lbaraka ad tawi i lemqamat-agi. Ṣaḥit. Ɛemmi Ɛumar, azul fell-ak. Azul. Ça va? Ça va. Lḥemdullah. Acu i k-id-yewwin ar da? Lmunasba am tigi qlilit. Iwa. C'est lmunasba i ara d-mlilen akk lɛibad. Iwa. I ara d-mlilen tasa d wi turew. Naɛam. Xaṭer ass-agi d ass yifen akk ussan. Iwa. D ass ifḍel Rebbi ɣef wiyaḍ. Naɛam. Ass-agi-nni, am agrud, am urgaz, am tmeṭṭut, ferḥen akk. Iwa. Usan-d merra ar dagi, i lweɛda-agi, ad ig Rebbi, ncallah, tewwi-d lehna, tewwi-d tagmat, tidukla. Ad tt-yesdum Rebbi. Barakallahu fik. Barakallahu fik. Ṣaḥit. Ad tt-yesdum.